Kaitona hambai faringkhe जों tini haina hai kaitona kokthai khwnalainai abo wngkha phwrwngnai ni chapter 5 verse hingkhe 1 to 7 jora जों nailaiano. Kaitoni nogo thangphuru khe nung nini yapri no kaham khe naidi. Buto sa rathare yapharmani slai kaham khe khwnana bagwi sederi thangmase hamkugo. Tamni hunba borok bahai khe samung hamya khlai yawi tongnai abono siya. Nung kok sana kodo ta wngdi eba kaitoni thani dodro kok ta sadi. Kaitor khe chukno hao tongo tei nung khe o hao. Aboni bagwi nini kok rok kaisa wngthai podre por uansuk khe imang rok nukma hai kok kwbangma sakhe butowa sijago. Nung kaitono rwna hwnwi chakhe abono rwna talerdi. Tamni hunba bo butorokno twi tongthokjakya. Nung rwna hwnwi chakmano rwdi rwna hwnwi swmai tangwi chagwi abono rwyak tongmani slai chagya tongmasi hamkugo. Nini bukhuk nono sumsago ta khiklaithung koktun painai no omo chaya wngkha hwnwi ta sadi. Nini kok no twiwi kaito tamni jolijagwi nini yakni samung rok no sukmornai. Uansukma bangkhe kok nangya bangsao tamokhe nung kaitono se kiridi